Salamatsız ve dergin. Tuktuydur. Niye izleyiyorsunuz? Kızır. Bir de gece oğaltıp aldınız mı? Çocuk onu. Oğlum açsan kişi dergin, niye izleyiyorsunuz? Tuktuydur. Kanı kirkörü bulaytır. He? Tuktuydur. Kanı. Niye izleyiyorsunuz dergin? Tüsünsün bir yürümasın. Hey tuktuydur. Mana tüsüktü. Aha. Bugün tündü. Can saqtaw bölümden akerip osında jatıstık qo bir nauqastı. 5-nji qabattan qulaq qalıp ayaq qol sınğan, bas satresen. Al keltik qo birewdi qayda sol? Bas jarılğan. Ya? Qol sınğan. Ya? Men qoy. Oy keçir. Men qoy Omarbek. Omarbek sen qoy. Omarbek men qoy. Mine? Ay toqtay. Ya. Sen bo Omarbek. Men. Toqtay. Son toqtay. Ha qolun. Basın. Ay bu yerin jarılıp edi qo. İyi. Ay. Ayağın kan kötür şeyin. Mini. Ana ayağın kötür. Mini. Vay Allah. Hey. Sana ne bu? Oğul bulay bul. Ergen. Ne oldu? Tünde. Al. Tünde perişte geldi. Senes mi? Kadımda kanatı var perişte. Geldi de. Bu? Man geldi de. İki tüyür sırınke verdi. Aytta mına sırınken sındırsan. Armanın orında alat dedi. Ben bir evin sındırdım. Al. Armanım orındaldı. Al ikinci sırınkeni men sizge sıyğa tartam. Rahmet sizge derger. Mağan jaqsı qaradıñız. Qudurdu, qılay sen bilme. Sonda sen men sağıp keteyin işte jaqsı sırınkeni sındırdın. Sağıp kettim. Armanım orındaldı. Orındaldı. Ana mına... perle terizden geldi. Ya, bunu sındırsanız armanınız orındalat. Ama mağan berip otursun ba? Sizge sıyğa tarttım. Sonda men kaz ne oylayım sol bolama? Ya. Ha. Jarayt. Sen de koyundur onu sırınke arkalı. Kavuk koyarım. Cazın da. Al kaydan giyin çıkarsın. Oldu. Ya bugün asımız kalay oldu, dämde oldu mekan. Jaqsı, jaqsı. Biz sizde künde kütüge dayımız ya. Kelip tırınızlar. Mine kiyiniz. Ya ya. Men ketip bereyin. Sağ ol. Yes, bul jolu mını men alayın endi. Joq, qoyıngzan, bul jolu men alayın. Nege? Men alayın bul jolu. O kelesi jolu siz alarsız. Ay endi ıngaysız bolar, bul jolu men alayın. Ötkinen türdü salgı inspekciyasının ökülümün qoy endi. Men qala akımının orın basarım, sonuqtan da men alayın. Onda bul jolu bölüp alayık. А, дұрыс айтасыз. Бөлсек бөліп алайық. Бұл жолы бөліп алайық. Бұл жолы бөліп алайық. Мәңіз. Дұрыс болды. Дұрыс болды. Мам. Мен бәрін істеп қойдым. Ыдыстарды жудым, шаңды сүрттім, үйді пылесостадым, кірлерді жудым, мектепті аяқтадым, оқуды бітірдім, күйеуге тидім, баланы тудым. Енді далаға шығып серуендеп келейінші. Ойбай, қабырғам, ойбай. Маған бір бин, мақта спирт беріңізші. Сосында мышай қалған дәріс болса, сатрисинен көгергенге жағатын сондайлар беріңізші. Ағы келдің ба? Жақын жерде аурухана бар ма? Әй, мен саған бір нәрсе айтайын. Сен аурухана іздегенше, барған жаттығу жасайтын бір спорт зал іздемейсің ба? Бір бокске қатысып, күреске қатысып білмеймін. Сондай бір амалын тапсаңшы.
спорт қатын сауқым жоқ қой. Білмеймін, сауқым жоқ болса да полиция бөлімшесіне бар. Қасына бір дәу-дәу дос жігіттерімді ертіп жүр. Әй, 6-шы мәртебе келіп отырсың, ә? Әй, мына бір таяқ жемей, намалын тапсаш енді. Ә? Я, бір шешім қабылдасаш. Болмайды ғой бұлай. Е, болдым да. Не, я, шешім қабылдадым. Я. Ал, айтшы мен қандай? Әйелмен ажырасам болды. Аха. Әрине, сен кітапханадан басқа қайда болушы едің? Мен шаршадым. Мен әр жерде тұр бар ғой. Сен менің жігітім емессің. Жалпы, сен жігіт емессің. Екеуміздің кездесіп жүргенімізге бар ғой, 2 жыл болды. Сол 2 жылдың ішінде сен бір рет те болса мені кафеге апардың ба? Бір рет киноға апардың ба? Ең құрмаса бір ана бір тал гүл бердің ба? Жоқ, сенің ана қалтаңнан бір теңге де шықпайды. Сен мына кітабыңнан басқа ештеңені көрмейсің. Сенің мына қалтаңнан бір теңге де шықпайды. Сен өте сараң, сондай бір оңбаған адамсың. Еме таксиге отырғанда өзіме өзім төлеймін ғой, өзіммен қоса саған да ақша төлеймін ғой. Масқара емес пе? Мына бар ғой, 2 жылдың ішінде сен маған арзан сақинаны сыйлағансың. Рахмет, өзіңе ала бер, түсіндің ба? Тоқташ, кетпеш. Не? Әуреленбей қой. Бәрібір кешірмеймін мен сені. Коробкасы қайда мынаның? Дедім ай-ау. Дедім ай-ау. Стоп, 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 стоп. Айналайын. Мен саған қашан қайтам? Сен менің алдыма келме. Сенен әнші шықпайды. Сенде дауыс жоқ, сенде талант жоқ. Мен қалай түсіндірсем екен, сенің құлағыңды айу басып кеткен, айу! Өй, айналайын ау! Я, мен бастым құлағына. Баяғыда, кішкентай кезде, өй, мен байқамай қалдым ғой. Ол үшін мен қанша зардап шектім, мынаның әжесі бауырдан бауыр қалдырған жоқ. Бұның мамасы менің отбасымен ажырастырып жіберді ғой. Бұның әкесі, әкесінің кесімінен мен кештеніп қалдым ғой. Мен үндемей жүрмін ғой. Сәлем. Саламатсыз ба? Өте сұлу екенсіз. Рахмет, ұялтып жібердіңіз ғой. Тағы не қалайсыз? Бір шоколад қосыңызшы. Шоколад қазір? Мінекей? Жоқ, бұл сізге. Маған? Иә. Ой, рахмет. Ренжімесеңіз, номеріңізді бола ма және кешке не істейсіз? Кешке боспын номерімді. Жазып ала салыңыз жарайды. 8-709-86-76-40. Қанша болды? Сіздікі қазір тортыңыз, шампанский, мандарин алмаңызды қосқанда 6000 теңге. Менің шоколадыммен 500 теңге қосасыз, 6500 және номерім 20000, сонда 26500. Менің ақшам кішкене жетіңкіремей тұр. Шоколадпенен өзіңіздің номеріңізді алып тастай салыңызшы. Міне. Жарай. Солай? Кеш қайтысыңдар ғой? Е, енді өте кеш емес, сағат 1:30-ға таман қайттық. Е. Саламатсыз ба? Сәлеметсіз ба? Саламатсыз ба? Қалайсың? Жақсы. Жақсы танисың ба не? Өй, танымақты білмей араласам ғой мен. Кеше түнде тойда бірге болдық. Өзіңіз жаңа деген бастықпен қалай өзі жұмыс істеуге бола ма? Өй, мынандай жігіт. Мынандай жігіт. Ол, мен саған айтайын, бұл жігітпен тіпті жұмыс істемесе де болады. Солай. Thank you.
алысыпа? Жоқ, жоқ. Қараңыздаршы, бізге кім келіп тұр подъезге? Ассалаумалейкум. Қалайсыз? Қанша? Альберт ага, не болды? Біз енді бұндай адамдардың біздің подъезде жүргенде қуаныштымыз. Иә. Бес жыл сақтап жүрген. Құтты қонақ келсе, қой егіз табады дейді. Менің де сыйлығым бар, қазір. Альберт аға, қиыңыз. Қиыңыз. 1989 жылы өз қолыммен ұстаған мінекей мына сізге сувенир. Қайырлы құрсын. Мынау да сізге. Құрметті көршілер, достар, мен де мынау жұлдызға милициялар арасында өткен олимпиададан ұтқан алтыным да. Таза алтын. Таза алтын. Енді бір нәрсе бермеймін. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Мынау менің визиткам. Стелла! Құрметті көршілер, былай болсын. Біз үшін өте қуанышты күн. Осындай адамның біздің подъезге келуі, ол біз үшін үлкен мәртебе. Біз сізді жақсы көреміз, құрметті Нұрлан Абдуллин. Мен Парвиз Назаров. Жоқ, сіз Нұрлан Абдуллин. Парвиз Назаров. Ол кім еді? Парвиз Назаров деген? Парвиз Назаров. Тұр, тұр. Парвиз Назаров. Сонда сіз Нұрлан Абдуллин емессіз бе? Жоқ, мынау сақал Нұрлан Абдуллин сақал. Иә, соны айтам. Парвиз, Парвиз. Қайда Парвиз? Алтынымды беріп жүрсем, алтын алтын. Нұрлан Абдуллин екен. Масқара. Жарқыным, бұл сізге ойыншық емес, сувенир. На вообще удар деп сайшы? Удар деп, удар деп. Страшна, слышишь? А так, визиткамды өзіме қайтар. Жоқ, жолдастар, көрші, жалпы мұрат бөгде танымайтын адамдар біздің подъезден не қажет? Ой. Не алса? Қымбат қой. Ой, айтпақшы мен саған айтымды ұмытып кеттім. Ертеңнен бастап қымбат пәтерде тұрамыз. Қой. Бізде сондай не мүмкіншілік бар ма қымбат пәтерде тұратын? Иә, бар. Онда мен бәрін алайын, иә. Бәрін алайын. Бәрін алайын. Ей, оның бәрін не істеп жатсың? Қалай не істеп жатсың? Ей, қымбат пәтерде тұрсақ, қымбат тамақтар жемейміз бе? Иә. Сен дұрыс түсінбедің ау. Нені? Осы пәтеріміз қожайыны бағасын екі есеге өсірем дейді. Біз келдік. А, солай ма? Аха. Ренжімесең тағы да қыдырайықшы. Олай болса мен киімімді ауыстырып шығайын, иә? Неге? Осылай жүре бермедің бе? Жоқ, ауыстырып шыға салайын. Тез келем. Иә? Қазір. Жарайды. Қазір. О, шықтың ба? Курткаң әдемі екен. Дейсің қандай керемет. Рахмет. Қандыс, жүрек аурудың дәрісі бар ма? Ол не үшін? Сізді көріп жүрегім ауырып қалды да. Қандыс, сізде бас аурудың дәрісі бар ма? Ол не үшін? Сізді көріп басым кетіп қалды да. Бауырым,
Саған ана көзге жағатын маз керек болмай тұрған кезде кетіп қалсайш. А, ол не үшін? Мен мына қарындастың күйеуімін. А, ма аспирин бересің? Осылай қызық болған бізде. Өте қызық. Иә. Сіз қысылмай тамақ алып отырсаңызшы. Жеп отырмын, жеп отырмын. Қазір кешіріңіз, бір минут. Бір минут. Қарным ашып кетті ғой. Кешірім өтінем, көп күтіп қалдыңыз ба? Мадина, сіз үшін осы бокалды көтеріп қояйық. Ей, мен мына жерге неге келіп келдім? Отыр, отыр. Бұл жерде шулауға болмайды. Бұл кітап қана. Егер шуласаң, мәдениетсіздікке жатады. Ей, мен кітап оқымайды. Ай, мен өмір кітап оқымаймын. Бұл өмір неге алып келдім мына жерге? Қазір бәрін айтам. Тыныш. Айғайлауға болмайды. Мәдениетсіздікке жатады. Ана сенің бар ғой, көлігіңе ақша жинап жүрсің ғой. Иә. Ана жиналған ақшаларың ішінен мен ақша алдым. Сол ақшаға көлік сатып алдым. Не? Айғайлауға болмайды. Мәдениетсіздікке жатады. Қайдағы көлікке есің дұспаса мен. Мен машина аламын деп жинап жүрген ақшам ғой мен. Сен сол көлік сатып алдым. Мәдениетсіздікке жатады. Сосын ана тағы көк шалбарың бар ғой. Иә. Соның қалтасында 80 мың бар екен ғой. Соны алдым. Туфли сатып алдым. Ей, сен басын істеймесе. Айлауға болмай. Неге аласың ол ақшаны? Неге аласың? Айлауға болмай. Мәдениетсіздікке жатады. Сен тыңда ендеше. Ана маған менің телефоныма звондап жүр ғой. Алик Эстуго деген. Сол Алик емес. Ол Әлия деген қыз. Менің көңілдесім. Қырақпан ана шулауға болмай. Мәдениетсіздікке жатады. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз. Мен балам қатты тұмаурап тұр еді. Дәрі берес бе тұмауға қарсы? А, дәрі? Иә, иә. Тұмау, тұмау. Міне, тұмауға қарсы мына дәрі. Бізге жақында келді. Керемет дәрі. Ой, тұмау. Қасық берес бе? Бір қасық беріп алайын, а? Болады, болады. Берейін. Көрейін, көрейін. Көне, көне, көне балапан, аузымды аш, көне, көне, аш, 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 аш
Anan qara, ağa şeyin deyip tura. Ağa sağız, kan ekan, ağzında şoğuz. Oppam. Oğlay. Desin mi ağası? Küşt eken. Tağ bir ağası kıyıp şaşır. Ha? Kane, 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 balapan, kane, balapan. Samolet gülü jat, samolet, samolet. Şpim dedim. İşteyim, bana şey. Şu, işteyim. Şpim. Ana ağa şık koyayım deyip tura. Ağası. Ağası. Молодец, ағасы. Әке шесін қиыр екен. Қасым өсін қиыр. Так. Ой, ебай. Құрсын бәріңіз. Бәрі ішпегені қандай жақсы болды. Жүр, ішпегені қандай жақсы болды. Жүр. Мынау не дәреді өз? Сен бар ғой, қалған құтқанды үйге жинағанды қашан қоясың? Далада қоқыстардың бәрін үйге тастап, үйді бытқытатын болдың. Мен жо шаршадым бар ғой, мен Австралиядан әкелген бумерангымды балконнан лақтырып жіберем. Содан кейін енді тағы да үйге қоқыс әкелетін болсаң, менен жасқа. А? Не дедің? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Не көмек көрсетам? Маған андай не бересіз? Қандай дей? Андай сондай беріңізші. Немене ұялып тұрсыз? Андай. Андай, андай. Бір еркектердің бәрі бір дейсіңдер, ә? Үсіп келіп аласыңдар да, осы жерге андай, мындай деп миды ағызып тұрасыңдар. Немене сұлып тұрасыңдар өстіп? Не, пыдан кейін әріпті ұмытып қалдың ба? Пыдан кейін не болатынын прекрасно біліп тұрсың ғой. Келіп немене өстіп миды ағызасыңдар. Андай нәрсе жасағанда ұялмайсыңдар, ә? Осында жерге енді ұялып қаласыңдар, ә? Ұяттарың ұстап қалады тегі. Осыларды түсінбеймін. Барлықтарың бұл дейсіңдер, айтпайсың ба? Парацетамол алдың ба? А, парацетамол, парацетамол. Я, содан біреуін беріңізші. Парацетамол? Қазір, қазір. Автобус деген тоқтамай кетті. Такси болса да алмай кетті. Енерка, бұның өзі не? Далада жаңбыр жауып тұр, күн суық. Сіздің жасыңызда болмайды бүйтіп жүруге. Суық тиіп ауырып қаласыз, ауруханаға тиіп қаласыз. Сізге оралып жату керек, дәрі ішіп, барыңыз үйіңізге. Барыңыз. Бақыт болсын, екі жас. Былай қыңыздар, былай қыңыздар. Әдемлеп, әдемлеп, тұрып жүріңіздер. Сөйле. Бақыт сәттер, әдемлеп алайық. Ал, күлеміз, күлеміз, күлеміз. Міні, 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 бүгінгі ең бақытты жұпты түсірейік. Бақытты жұп кәм. Әдемлеп, алға шығып. Кешіріңіз, кешіріңіз. Жер қызың.